Viéndola bien, la verdad es que me parece muy llamativo. Es bastante, bueno, es un poco simple su diseño. Sin embargo, la ropa que utiliza, güey, le queda excelente. Me encantaría un día utilizar algo similar. La verdad es que, bueno, yo tengo algo de gusto. Bueno, aunque es un poco... es difícil de explicar. Dicen que es falso, pero la neta no. Yo tengo mis secretitos. Ella, bueno, él se ve bastante bien. Algún día me encantaría hacer, bueno, chismear un poco con él sobre el mundo de los VTubers y que me dé algunos consejitos de cómo verme cool y hacerme notar.